Country people, tori don wowo, e don happen, e don set. The mother of Yul Edochie don finally come out to come remove the remaining leg of table wey we dey manage ever since then. The matter no pass say na because of Daniel Edochie. Daniel Edochie stay away because she no want make she dey see her papa all the time, dey constantly dey drag him mama with one strange woman wey dey do like coloquency. My people, my people, no be small thing dey go on like this. So, hey, hey, una know say na the girl pikin wey Juju Austin dey find dey go when it comes to Yul Edochie, wey she no see born, e campaign. Na him make am she come go get preeclampsia. My country people, eweleke, like this, like this. Mama Yul Edochie say Juju Austin don do enough when it comes to their family. Say she no invite Juju Austin. Say, but he no know wetin his son do. Wetin his son use, wey his son fit take carry Juju Austin, come carry am come to their house. He no fear that time. Hey, the mama say him dey regret. Mama Yul Edochie say him dey regret the reason why he even allow make Juju Austin even step her leg enter their house. She believe now say na because of say Juju Austin step her leg enter their house, na since that time na wahala take start for her family. She say na since that time na Juju Austin take carry problem come her family. Say na him make am wey e be say like this, her son career don enter voicemail. He say na the same Juju Austin na him no wan allow make May Edochie pikin drink water drop cup. He say this time he no go take am take joke with anybody o. According to wetin dem say Mama Yul Edochie talk, she say she will not take it. She said even though sef say Yul Edochie dey misbehave, Judy Austin no get right to even try am because she is the cause of everything. Talk less of wanting to throw mouth to May Edochie children, especially the area of say Juju Austin wan give advice. Say make Juju Austin comot, make e go advise her own pikin wey don carry belle. My people, make una sit down, make una come hear matter as e just take happen. Anyways, before I will continue with this gist, I go first of all welcome my amazing people first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs TV. My country people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs TV, abeg hit the subscribe button, turn on notification o, so you go dey notified anytime I drop a new one. And I want to say a very big thank you to my old, new, and returning subscribers. I appreciate una so much for una immense support. To my members, may God bless and replenish your pockets. Abeg, if una never join my membership, make una dey hit the join button to join our big family. And if you have done that, thanks and may God bless you richly. My people, make we enter the gist. Ah, this one sweet me. No be small gbege dey go on like this. As Judy Austin carry mouth comot, according to wetin Pete Edochie and Yul Edochie discuss, because una see am say Yul Edochie don begin dey give Juju Austin woto woto. Because why? Because Judy Austin carry mouth comot, go dey follow him papa dey drag words. Can you imagine that? Now say na Yul Edochie na him sell him papa, and also na him papa na him entertain Juju Ekwensu make e sell am. Why? Because at that time when Yul dey come media, come dey drag May, the Edochies were entertained with Juju Austin's dragging on May. Now the table don turn like this, they no like am again. Right now, right away, the mother of Yul Edochie don finally come send ogbonge message give Juju Ekwensu. Remove all the leg of table wey we dey manage before, come put the table for ground, make e lie down flat. Eweleke. My country people, no be small wahala o. Mama Yul Edochie dey tell Judy Austin say e go better make Juju Austin go face her own children. Say the pikin wey throw away because of her own son, come run follow her son, throw away her children. Because of her son, Juju Austin go dey commit wetin no good, go dey pull leg for bush, dey open kpekus for Yul Edochie when she dey for husband house. Say na you na wan come dey advise May Edochie legitimate children, children who are legitimately born. May Edochie na Yul Edochie legitimate wife. Why you no dey welcome? You no go even participate for the area of illegitimacy. Talk less of say you wan come become the wife. My people, no be small thing o. I no come know which position Judy Austin come dey take, which level they come put am, because like this, they no gree call am illegitimate wife, because that wife part na im dey pain the Edochie. They no want make anybody say Judy Austin na Yul Edochie wife. They no want am. My people, my people, now come say, ah, how come Yul Edochie come fit carry Juju Austin enter una house that time? Or dem dey expect say e no go be like this today? My people, oh, after Judy Austin don carry mouth talk to Pete Edochie finish, ah, Madam Josephine Edochie, the mother of Yul Edochie and the wife of our legendary actor Pete Edochie, come finally come remove the remaining leg of table, oh, with anger as Juju Austin carry mouth comot go throw give her husband. E no fear when that one dey ask am question. From there now, Juju Austin come still talk about Daniel Edochie. When Yul Edochie called, Yul come dey beg, because una know say Yul Edochie and the papa, they no dey agree very well like before. Una understand me now? Because of this whole woto woto wey dey for ground. Pete Edochie say na because of Yul Edochie na him make am online in-laws dey drag him lege lege like I pass my neighbor generator. Say him, God know say him talk to Yul Edochie make him stop all these things wey he dey do for media, but Yul refuse to listen. He allow the strange woman wey dem dey call Juju Ekwensu, the husband baba, to dey drag am dey go and carry am dey go. My people, my people, no be small thing dey go on. As e dey hot now, say make I drop am for una. Pete Edochie come dey explain to the wife, Madam Josephine Edochie, concerning wetin Juju Austin do to am, how Juju Austin take behave to am. Na him the mama come tell am say, ah ah, so you mean say Yul Edochie dey there? Na him Pete say he no know whether Yul dey there, but when Yul Edochie was about to talk to him, na him end the call. My people, my people, oh, na there Madam Josephine Edochie come begin dey, e come dey open the keg of worm wey Juju Austin tell us say e wan come open, wey at the end of the day, Juju Austin come end up in regret boat. My people, my people, wahala dey o. Right now, na so Lincoln Edochie also come hear the matter. E come dey tell the mama say na so Judy Austin dey always dey want make e dey come dey give Daniel woto woto, because say Daniel dey tell papa say he no go fit support you or make e come dey come your platform come dey drop comment. He no want to interfere. So Judy Austin na him dey go dey report Daniel to the papa say, you no dey see am say that Daniel dey support him mama, dey drag you. Na him Lincoln also hear am for Yul Edochie mouth say Judy Austin dey complain say Daniel Edochie say e dey always dey use indirectly dey talk to the papa. Say I go dey allow make Daniel dey talk to the papa anyhow. E come dey tell Yul Edochie make Yul Edochie for do something to Daniel. My people, oh, na there na him Lincoln come dey tell papa say, una dey see am? You see what I was telling you? This was what I was telling you from the beginning. You refuse to listen. Now look at it now. As he come dey talk that one, na there o, Madam Josephine Edochie come vex, carry phone, call Judy Austin, tell am say, remove hand for anything wey concern my family. You no wan hear. And as for wetin dem dey talk, as for Daniel body, you no get right to tell am how e go take talk to the papa or how e no go take talk to the papa. E no come talk to your own father. Go and take care of your own children. Your children wey you throw away, wey get belle, go take care of your pikin wey you abandon, all because of my son. You run follow my son. You throw away your own children wey you born for Mr. Obasi. Throw away them for village. Come dey run follow my pikin, come dey cause trouble everywhere. You no fear you were talking to my husband for what? Wetin May Edochie never do? May Edochie has never ever talk back. Talk less of say she wan come dey throw mouth. You see you, I don tell you before say you no go fit be my pikin wife. I don't know how you were able to come into my family now say, hey, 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 wahala no too much. I don't know the reason how you were able to come into my family. You are not welcome and you will never be welcome. Ah, you talk to my husband. You no fear, you talk to my husband. My people, no be small thing o. He come dey tell am say make he go train him pikin wey he carry belle. Make he no interfere for Daniel matter again. Make he look Daniel, she's 18. She never carry belle. The pikin dey, he never even know man. She's gonna be like her mother. Why your pikin be like you? This is what you are, this is whom you are, and that's why your children must represent. Hey, my people, no be small thing o. Judy Austin come keep quiet for phone. Mama Yul Edochie, he wash Juju Austin, no be small. My people, my people. Now say, this was the exact thing they were supposed to do from the initial time. According to wetin I hear for the media, they say Mama Josephine was so upset. She wasn't happy at all with the way wey be say Judy Austin wan come dey ride on everybody. Dey tell the son on how to go and treat his own daughter, and also Judy Austin come still dey throw mouth, dey give him husband indirectly. Say, no, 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 this is just too much. Now say, you see, I wish the family listened. and stop their son from the beginning and did not entertain it. Because, like it or not, they entertain the whole thing that is happening right now. Yes, they entertained it. They welcomed it. Yes, una do am now. Una welcome, una allow all this whole thing to happen. Of course, una do. So that is the reason why you dey see am say e dey happen like this now. Now, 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 una don see am say everything don dey backfire. They were so entertained with what Judy Austin and her cohorts were dishing out to beautiful Queen May Edochie, and they never expected that May would be so loved the way she is right now. Now that one might be the area where they surprised them, because they so underestimated the worth of May Edochie. But at the end of the day, now they miss her words. Now they want to have her. Now they want her to come close, which is gonna be impossible. So my people, I don't know what you guys think. As I see am for the media space now, say I must carry am come give una, make una also hear. Like and share this video. If you have not subscribed to my channel called Patience Blogs TV, please subscribe, like and share, and also follow me on my Facebook page, Patience Blogs TV. I'll catch una for my next one. Una bye bye yo. Thanks for watching, guys. Bye bye.